mau lihat meme 10 tahun lalu enggak? Meme basi yang kalau gua denger sekarang itu, gua bayar sekarang itu sedih banget. Gua kayak anjir cringe amat ya. Udah burik, sumpah udah burik di gambar kecilnya segini. Diser hampir 9 tahun yang lalu oleh Wielino gitu kan. Dan tiba-tiba gua up gitu kan. Gua up gitu. Ini mana chapternya panjang banget, nanti kita bahas. Ini ada gambar Sora dari No Game No Life. Orang bilang cinta hanyalah sebuah permainan, tapi saat kami berada dalam permainan, kami selalu serius. Because we are gamers. Ini apa gitu tulisan? We learn from nothing. Anjir kecil banget, anjir gak bisa baca gua. Ngeliatin ini. Saking zaman purbanya, kecil amat nih gambar. Ini gambar kecil karena emang udah gambar zaman purba ya. Mari kita baca samping kanannya ini. Chapternya super-super bikin gua ketawa karena malu ya. Ciri-ciri gamers, jarang keluar rumah, kalau keluar paling cuma ke warnet. Jarang punya pacar, gue keluar rumah ya kan, sekarang udah gak ada warnet lagi. Gue udah punya pacar ya, calon istri malah, jarang SMS-an. 2014 dulu, BBM aja, cuma orang kaya doang bener. Bersikap dingin sama cewek-cewek ini goblok, anjir, aduh, gue mati malu yang kayak gini, nomor 4 ini sumpah mati malu ya. Sering banget datang telat ke sekolah karena begadang. Waduh, ini aku ini mati dulu. Tapi cowok gamers tuh nggak manja, jauh dari ini sudah nggak bener lagi. Sekalipun punya pacar pasti gak bakal selingkuh. Dan Stan itu setia sama gamenya karena jarang ketemu. Sekali ketemu pasti kangen. Jadi jangan asal menilai bahwa gamers itu buruk. Bagi cewek yang punya cowok gamers, cinta bukanlah permainan. Karena kami sudah memiliki permainan untuk dimainkan. Jadi kami tidak akan menjadikan perempuan untuk dimainkan. Dulu ini keren. Sekarang aduh, bagi ibu-ibu tua ya, ibu veteran kayak gue yang udah, gue udah 11 tahun jadi ibu ya. Ini ngelihatnya gimana gitu ya. Kayak, aduh, malu banget gitu. Kayak, gue dulu keren banget ya kan, ngeser-ngeser. Nih, save ini gambar ya kan, ya lu di-share-share ke sosmed pada zaman itu ya kan. Lalu merasa, ih gue keren gitu kan. Apalagi Sora No Game No Life, gue keren banget gitu kan. Sekarang jarang sedih. aduh ya udahlah ya, gue nggak mau terlalu nostalgia dengan sebuah meme. Jadi gue ucapkan I'm CRY and see you next time.